Gahe kiombe kia mache kubaganwa na nsemo ya Nyamira gutwara kiombe kiabo kimenyekana na Nyagwasco nigo mugavana we county ya Nyamira omoske munyeri bori tukuria rero anyakabaga gochakia bene gosiga gagotia gakora ogoswabisi we kiombe gose body heraje gotenera kiombe kia mache kimenyekana na Nyagwasco gaukwana chinga kicho omoske nyeribo ni gaba bori banyakaba kubwaterana rikore gune kiombe kiko karakere mirimo yabo bwikiranu hasanya kabakane buna nigara chiko genda gusira ikiombe kyo rikwane kiabuna abamenyi be county ya Nyamira konyora bare amache ibirengo biria bibwenda tumurikito podcast okara na mange Maiga ya serikali ya kaunti ya Nyamira wiyotorana korwase kiombe kiri kia mache gya kabira samatuka mega kia Wasco na koroisi kiombe kiabo kimanyekana na Nyagwasco nigo mugavana we kaunti ya Nyamira moske Amos Kimumenya libori tukuria rero anyaraka bagakora umuroberio na nene woko basyoria aba director abarat kunyaraka bagotinenera ekiombe kiga kia mache meye kaunti ya Nyamira eshida tu abwate na Wasco ne rimba abwate okoeneria gogo sabu ense meye momono kubwense moyende kera mache abutoira mbarigo respond bwango ibono ase into bwate body yeito na endo management bwa mache bochi koba asama okaito is up to a board emanyena chibill chia mache korwestima njero well managed into by grace period maybe 2-3 months but uchimotumba otwa excuse mnese rakari nimba enough support ujagre budget yegocha lakini korubono iga to advertise mwaro chama to arigi support from national government last mile connectivity chiwe santo etu yange 500 million 500 igobona goikaba connect ya maje boronge kiro mondo okwana chinga kicho muroberio joiga nigo mugavana we county ya Nyamira agendera kabaga kubabolia abananchi guchikunyara kababa kuba maiso nabo igo kunyara kababa kurigiriria enchera macha guchikunyara kabaga gutumeka imeye county yiga ya Nyamira okwana bo igo nigo mugavana joiga agendera kabaga kuriranga bachikunyara kababa gokianya ligoli ryo kubwatoka macha gochya 7 asa hasiri ngamba chikunyara kabaga gutumeka chisola echo chirat kunyara kabachi gokianya ligoli liga nabo igo kurwege kurege tinigo chaso webi bwa mache obu wagendera kababa kohene kiwasa matuko amagega omwebi bwa mache asibwe timbaza koigu naba my brother naba ningo oyo koiba macho ino mwebi gango mondo gorushbe somoboko tigabe kwekoboko yo manya boigo naende ba private ronge babe connected ya mache ba kana chimita igo is the responsibility ya kiro Nyamira I make sure ngwakanara mache ne neighbor yangu akanara mache na irutora anyago expand the network abantu banyora mache amange amaya and arrival igo igo mugavana yiganyare ko bagakwanira umucando bugwateka kwa mache okukorenga na monera agendere ko bwagoteba buna nigo baratkunyara ko bagutumeka ba director baba yabahanyare ko bagochorwa elio koyokora nabo igo gokiania obutumeke bobe bwa mache about na vera make a decision ego smart meters na vego oko historia yema macha kwando chestate na boko mayangaki abantu banywa macha ayane ngayacha ndutaito nyaro wastage endeos nabo igani gati aba director banyara ko bagochorwa bakulira ngamba kunyara ko bakubwaterana unenchire ye moyo Kennedy ligoli na bigo okwenekya obutumiki bwa macha mayago cha 7 imeye county ya Nyamira bone gas tutagete no support ye county twanse number 1 kokora mapping asa macha wena de gotoka both rural and urban areas especially schools markets Keroka Kiaboli Goma and other smaller towns we make sure that we increase connections here samole ligera monyo ara mache lakini mwaka nechibesa ntoliko batiga arobaka mwaka nechibesa ligere chikonye kampani nyale gokoraki nyale kogiro gingo report ligeta seni kya wanchete kya gatembe koruga igasin semechi gacha magacha manene ye county ya Nyamira inchego nkuruka Polycarp okara